Voy a ir a por el... Voy a ir a por el bocata yo. Voy a ir a por el bocata. Voy a ir a por el bocata. ¿Te graba esto? Sí. Sí, para balancear el campo un poquito. Sí. Sí, a ti te mató ahí con una pistola. Me había quedado aquí y estaba el Martínez allí, en aquella rueda, otro aquí y tú venías por aquí.